Gai, tao ni megan no oro asuk dol ma dol sangi asulai tono nangka. Ke saila. Sing kejo sini hanya sini 18 tarik Februari hanya sini Bidan Soba sing song maring mani sing bekakti pai tongo ojago sing belakangnya sini tokone hamkarnya bagai tai sini tongthai sathai sini beba bukung barang bagai sing kaham kelai kinago sing banci thanan bagai hinai sing lorai khai paike sing CPM robai borek kong no khla laikya bok bai onek thogai jakka 25 বছর doira sing bok bai kok tatal Gai, tongkre CPM ke tam ngi nong no thogoi gas. borong gai sing nogo sini beba borong ni CPM hingga to CPIM hingga to boni wanjai bosong sini mani sarkar borong ke borong ni jati borong no jati lo nayo borong ni bukung kolok tei wancha hingga ko borong ni kong no u ayang nani wanjiro phaya koi hainai bongno asroy ba I card kerei borong ni kuno ration card kerei borong ni nok thai kerei tong thai kerei bebak borong no bebak no sini Tripurao phayai sini ADC bisongo habrinani chesta nahare ok on habrinani non nahar mano sing nugoi obono nugoi sini bukung bara sini Tripura sikla ba sikla salai rok phan sa baksa borok bebak busawoi no sing phainai sini Tripura land hini sing obo haino sing sanani nangka tai bebak borok no mokol bo kiyoka tamung kengke sing obo nango Tripura land nango bebak wanji rok sini Tripura hap kengke o Tripura hap kengke khali wanji CPIM rok hino norok ha hini ha sano ha rika ha budul nong ha baton to ha sakan tongo o kongno CPM rok sawo kintu o haya ha sini sanma ge sini dabi ADC ha obono sing sawo nongna ha budul no sing sanya borok khai o kongno sawoi bebak borok no lukothum khlaye borok no sini borok no buka sanamui khiklai berai tonoi ribo obo borok khanya sinani nangka sing mokol kiyoroni nangka sini borok bebak ayang nane wanjirok bebak no kawoi sini saka no singno kawoi singno istari bosbe rima hai singno istari ri tonika obo kutung sadung puro simise sin borok tung ohini sawo kintu abo kutung abo somoyo kutung se kerei 10 sini sakao istari rima hai ke istari ri tonoi ro kutung tangai sini tongthai sathai bebak sekjagai sing kok thaise nangya o jagani ri yakra kangsa thangmaya o jaga sini kok nangya kaisa mani paya thangba boni kok tei te kaisa sini kaisa moso thanya paya thangba boni kok bai sini kok thaise ba nangma kerei sini kok thai kaisa ba nangma kerei aboni baganya sini takhuk tei buhuk sono sing konya musungo norok phainai sini ADC ba sini ta Bidan Soba ba phaito sing Tripura land oro bud dia hangke sini tongthai sing kunja pamanglak o ha hne ha no na yakai noro ha wa tongoi manglak bebak takhuk tei buhuk sono nang sano musungo norok bo khasidi sing hai mokol phiok di hat baksa yak baksa kai nok himlai di okok saino ane okok orono paikha ngai takuk nakari norok o biris no hengke tamoni bagai norok mo dabini hoche de na CPM ni hoche sokpai de norok mono salam laikha mo CPM no hoche riya singno CPM 25 বছর সরকার চামানি singno বুট ফাইকা hengke protector বুট hengke member বুট chairman বুট chino to panchayat বুট hene protector bosono বুট phayo o jaga sini lukuni borong no joto borong no nogoro ongko phake but noni election no pasimi khari gradi ano lari gradi nogoro bridge nai nono nogri nai hugri nai haya kam no wakri nai tokri nai hini sawo nyai borong no haino buka sanami khiklai toni ru borong bam from sarkar ni boro neta rok ngai bam from ni je neta rong nong no je 5 বছর doria je bridge nai okor nei bridge ong ni dabi rok nong mama kha singno kuno mungsariya sing mana bonangya sing jati sompri sini borong no simise sini kathang khai tonani sing musungo Gai norok mo tam ke sinama kanong mono. sing tini oba haike no sing tini oba haike no sing tini khale kya I.P.F.T Bodol hini kaisa mota khale ka sing to khai ka sing Tripura land chanai botol bamfrom to sing khaya bamfrom to khaya sing I.P.F.T dolok sing oro phaya nei
sini lai chuna le bagai sing sigla bodol sin sigla mol kiau jaro borok rok sing 3 दिन tin sing o bridge na sini school noka saltam wati wakan kan jati ko to tore nai 3 दिन school lai meya buri se borok ja kaset phakyang ka ti ko to na bagai bol basak phalya khai mai chai meya tin marum kore lai na obostha kore oba hakyang kai no sing cinta khai ke sini I.P.F.T Bodol to sing to thinang ni sing wansung nai bam from sarkar ki to thinang no wansuk ya borok niji bohok petwa khai chanai নিজে খাই নিজে হামনাই নিজে কয়টা বছর বাইক পাই নাই খালি তে 5 বছর চাকা খাই একটা গাড়ি পাই নাই তে কাছে বছর চাকা খাই ন বসাজोंनो তে ওইসা খাই বলে পর খাই অংনা বাটেরি মানো অবহাকে চিন্তা পর খাই তং নাই থিনানি বরনো তে বরক নাইয়া হাই হিনে যে সেংवानसुका सिनि सिखला सिखली राव सिनि ताखु ते बुकसन वानसुक थाय ब जागाव थाखाय सिनि लामा हामनो ब जागा थाखाय सिनि तंग थाय मानो हाय हिने Ngay no or je senam man hingga koi din ok nangka busuk borok busuk norok senam ka senggorot ini oba hibris senam hingga mo hingga bridge no seng mani ini 19 tarik joras engka ini complete kari kaseng ini complete kaya pore singobo sini I.P.F.T ne hoite no sini motha ne hoite seng hamkrai dopa hamkrai ne bagai seng khalaya ne hene rang puisa khoksa khongnei আজি tongma baino rang khosa khone ke tu ya ko sing o rang bai subalai warok pailai sing obo herok khlai jaka obo khlai mani che protected chini bam from ni ba bororok ba chaya hini mano sing chini I.P.F.T ni bodolong no kaise kaise bororok sawo o bridge rok tabung nangliabla ahain nangliabla muti rok tabu lai thakabla hai maising lai thaka hai lai thaka hi sawo kintu maising lai maisingo simide bridge ba him bridge dei माइसिंगो सिमदे बिरिज बा हिमबा तांब्ला खा बिरिज सागाते हिमया देबा अबरनो ताखु सोनां सोंनानै मुसुंगो अ कगनो ता सादे नरक काजै ननो दफानि कगनो सादे अ कगनो सां सानान मुसुंगो बामफ्रोम सरकार मुसु बसरन फाइका ममतै फजटमते बेरानि बेरा ब्रिज सेसि ननो युइ माइन्या हिंकेबा बाइके सिनो लुवाले ब्रिज फाइनै बा हा बाइके लुवान ब्रिज फाइनै अबर कालेजि बरं नाइ कइले हिंकेबा seng wansuka kajai na borok susok borok susok borok kajai borok susok taka borok wansuka seng borok susok borok seng wansuka obol nai bonong nai te sini dopa hamya sini dopa hamkreng ke tam nang nai I.P.F.T sini o dopa ni bagai hingke tam nang nai tiprala I.P.F.T sini se sini dopa no mathang nai hai hini seng borong no mathang nai hana bo narang nai dofan mo narang nai borong ne hamkrai mo nai nai lamani bagai mo nai nai hinai hai hino o bridge seng masaya nungya ma karanai tini o jagawa seng tini sana naka ta teka sekop tini opo simia gorayo seng tini somong samong mo khlajaka sapong tang ke lama para haksal o khuyei seng yang go je bridge tama kinaro no seng bon buzon hai khilai wanji ko ba sana hi khlayo hai ke no seng o jagawa sal hai ning thai khlai jaka sa thai ning thai pore sini mui kheteng krai marung simi che nukungni ajer posa thumai seng salai jawo tam khanai goraya a kopromoi mosom sa jaga maka 6-700 gram ni motor abono seng 30 jona borok saka tini butei dul khai seng hanyo salai jaka obro ki bapro sarkar nugya obro ki ang sajo himnai ya noro bahai ke tong nai no bojaga tong nai noro sia no khairo gya ha no bol hawa tong nai no uphakeng ke usuk saino ani okok oram pakya I.P.F.T tatari ai lokto tipralen dakti bantu